Kardom, pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap kimi akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Diphu Rengbonghom Higher Secondary School along 2023 aningkan thanbang amo kepleng athanbang banghini pen pen bangphli athanbang atum aphan pini chepadi pontanglo. Diphu Rengbonghom Higher Secondary School along 1983 mate 1983 aningkan lapen 1984 mate 1984 aningkan osomar aphan lo kethan kapangcheng athanbang Monju Hazarika lapen Kanto Borua atum aphan pini chepadi mate farewell pipontang. Lasonsi aning kehang pen thanbang arpu pen kache-o Rupali Nath lapen health care athanbang pen kache-o Larsika Teronpi atum aphan ta Rengbonghom Higher Secondary School pen chepadi pon. Principal Longsing Timung pen kachepahemphu pon kepado chepadi amei along School Managing lapen Development Committee ameiphu Robinson Ingti, dunmeiphu Kangbura Singnar, Principal barim Subarna Borua, Vice Principal barim Prodip Hazarika, charli bangphu barim Tobon Bey pen lapen thanbang kuru atum chetong. West Karbi Anglong District keparlo Jengkha Irrigation IB along Nijang Karbi Anglong Karbi Farmers Association atum pen ingdeng 13 Karbi Farmers Association amahang kethek arni katalon pon abirta Kheroni pen nelitum apherangke Edward Tisso pen birta nangpali. Labangso katalon pon along, "If the farmers is rich, then so is the nation" pu athe pi-en ponsi ahavar tin pen kevang sai kachotiki arat atum pen chethan chimum pon. Nijang Karbi Anglong arlo sai katiki arat atum keklem kachepaduk nangji alamthe mei along chopha aluhi sarpo atum pen mesen mesen alamthe chethan pidopon. Along kadokave ta alir along mate kadokave ta ning cheparong lapen nang lapen budi seri cheparong. Okay, meeting. ডাঙৰ কাৰ্বি বহু, খেতিৰ উৰ্বৰতা শক্তি আছে, তাৰ শক্তি আছে যেনে, সেইটো এটা ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে, যেনেকে ছইল কনজাৰ্ভেশ্যন। তেনেকৈ মাটিৰ, আজিকালি মাটিৰ টেষ্টো হয়, আপোনাৰ মাটিখিনি আগত উৎপাদন হৈ আছে, এতিয়া ইমান বেয়া হৈ গৈছে, ভালকে উৎপাদন নহয়, তাৰ পৰা ফচল নহয়, তাকো টেষ্ট কৰাৰ বাবে তেনেকুৱা, এতিয়া আমাৰ নিয়াৰেষ্ট যোৰহাটত এগ্ৰিকালচাৰ চাইণ্টিষ্টসকল তাত বহি আছে। তেখেতসকলৰ লগত যোগাযোগ কৰি আমাৰ অঞ্চলৰ যিখিনি কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি, Nijang Karbi Anglong Farmer Association ameiphu Durgeswar Ingti pen kachepahemphu pon amei along aluhi sarpo aman pen Hamren Constituency VDC Chairman Mohon Rongphar, phapangjang aluhi aman pen West Karbi Anglong District Press Club akongchunbang Alok Barman Borbora, Nijang Karbi Anglong Lammet Amei akongchunbang Ramsing Kathar, Kheroni Press Club ameiphu Mohon Teron, Kheroni Sangbadik Sangstha akongchunbang Rensing Teron, Kopili Youth Forum akongchunbang Prodip Teron, lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetongdun. Sorkar pen sai chotiki arat atum aphan sok achili, phurui athe achili pen danglok katiki ahut kenangji ason do-an ta sai katiki arat atum aphan kipi ahut, Nijang Karbi Anglong angkang arlo sai chotiki arat atum aphan ta apor ateng pen kipi kapajirji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri pon. Ingdeng 13 ilitum la Karbi Farmers Association amahang kethek arni Irrigation IB Jengkha along kachetong kadokave korte jirpo lapen media person atum aphan kadokave aphanta kurvangthu pilo, kardom pilo. Lasi pini ilitum dak kachetong nangkok abangke lalo je ilitum akai kai aningkanvang ason ilitum abang kethek arni katalon amat pini abangke ilitum dak Karbi Farmers Association dak Jengkha Irrigation IB alongsi talon ponlo. Labangke nelitum mesen pen with peacefully nelitum pachun pon-ik longlo. Pon amat ke nelitum la Karbi Farmers Association aphan abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke ajat pusitame nangsung ponpelang pen nelitum aphan nangpale ponpelang. hanjang achili punoi, sok achili punoi, kove aklim punoi, non amat ke nelitum aphan sunglor pen nangpiponpelang. Lasi nelitum Karbi Farmers Association pen nelitum Doctor Tuliram Ronghang sir, CM Doctor Tuliram Ronghang sir aphanta choningri ponlo, je nelitum Karbi Farmers Association, Karbi sai chotuki arat atum aphanta council pen isi nanglitum chepapass pen nelitum la katiki vek rong asor atum aphan apor ateng pen alu chili punoi, kove aklim punoi, pusitame nelitum aphanta nangkapapali ponthekji aphansi neli ahin pen choningri pon. Nijang Karbi Anglong Farmers Association atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen thang ason amung ta nangpajir ponpelang. Lasi kevangjilang arni ke sai katiki arat atum aphan ajat ason ta apor ateng pen nangpi nangpajir pon nangji puta Nijang Karbi Anglong Farmer Association ameiphu Durgeswar Ingti pen choningri pon. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sina. Dihen amo phet puthot birta along vangthu-iklo. Karbi Anglong alongri arlo along ingnam akhi adat kanghu kaparhum pen kapanahok pon alam ke lam kimi kalilo. Lasonsi Langkhang Beat Office angkang along ta prekjam adim along aron re mate tipi chalan avepin pensi jo pidap arlong keroi kanghu kaparhum alam ke aputhak ahokpet alam kachiniji aphan pura usuka asong pen adiman kahumri dam abirta nangli. Usuka asong atum adim along kahumri dam ahut kethek damlong ateng ke tipi chalan avepin pensi jo pidap arlong keroi kanghu parhum thektekang longsi Langkhang Beat Office along humri dam. Beat Office along kahumri dam ahut Beat Officer Dorsing Timung ke achiklo chiklo ta sai hem chedamlo. Laso ajok sai hem ta murim sanglo. যোনবিলাক পাথৰ নি আছে, সেইটো আমিতো চাইছোঁ। কোনো চালান নাই, কোনো চালান নাই। চালান নাথাকাকৈ আপোনালোকৰ বিট অফিচৰ আণ্ডাৰত চালান নথকাটো এনেও যাব নোৱাৰে। এইটোতো বিনা চালানত গৈ বিনা আছে। চালানত গৈ আছে। আমিতো গাড়ী ৰখাইছোঁ, মাজত চাইছোঁ। পাঁচ ছয়টামান পাইছোঁ, কিন্তু বহুত তেনেকা বিচাৰিলেতো বহুত হ'ব, কিন্তু আমি পাঁচ ছয়খন গাড়ী তেনেকা চালান নোপোৱা গাড়ী পাইছোঁ। যোৱাকালি অসম আমি থ'ব গৈছোঁ। অফ ফ্ৰম আপোনালোকে কাক দিছে, ইয়াতে ডিমাণ্ড আছে, আপোনালোকে এইটোতো চাব লাগে, হয় নহয় নিয়মত? এইটো গৈ আছে, আমাৰ তাততো ভিজুৱেলবিলাক আছে, আপুনি যদি চাব বিচাৰে আমি দেখাম আপোনাক। এইটো চবতো গৈ আছে। আৰু আগতেও আমি এইটো কমপ্লেইন কৰিছিলোঁ, DFOকো কমপ্লেইন কৰিছিলোঁ। হয়। জইণ্টলি ছাৰ্ভে, আমি জইণ্ট ছাৰ্ভে এটা কৰিব বিচাৰিছিলোঁ। সেইটো কোনো আমাক তেনেকৈ কোনো পাৰ্মিশ্যন দিয়া নাই। সেইটো নিদিয়া থাকিলে আমি আজি ছাডেন ভিজিট কৰাৰ পিছত আমি যোনবিলাক দেখিছোঁ, সেইটোতো আৰু কোনো কাৰ্বি আংলঙতো কোনো ইয়াৰ ওপৰত কোনো ৰয়েলটি পোৱাই নাই। বিনা ৰয়েলটিতে গৈ আছে। আৰু যদি আৰু আমি এটা অভিযোগ আছোঁ যে ছাৰ তেনেকৈ অফিচ নকৰে বোলে, নাহে। আমি এটা অভিযোগ শুনিছোঁ। তেওঁ কিহৰ কাৰণে তেনেকৈ থাকে? খুব কম আহে। ক'ব নোৱাৰোঁ। খুব কম আহে। মই আজি হয়। একমাহ হওঁ হওঁ ইয়াতে। আপুনি কি চাৰ্জত আছে বৰ্তমান ইয়াত? Forest guard. Guard ন? বাকী বাকী ষ্টাফবিলাক ষ্টাফবিলাক নাই? বাকী ষ্টাফ কেইজন আছে ইয়াত আপোনালোকৰ? ষ্টাফটো আছে, ছয়জন, সাতজন আছে। এতিয়া বৰ্তমান ইয়াত কেইজন আছে? বৰ্তমান মই অকলে। অকলে আছে। আৰু আপোনালোকৰ গেট আছে নাই? গেটটো ক'ব নোৱাৰোঁ, মই অলৰেডি সুধি আছোঁ। ডিউটিত যাব লাগে যদি কওক, আৰু আমাক ষ্টাফ হেৰি দিয়ক। টোটেল কিমান আছে আপোনালোকৰ এই বিট অফিচৰ আণ্ডাৰত? কিমান? সাতজন আছে। সাতজন আছে। মইতো কৈছোঁৱেই আৰু already। ছাৰেটোতো নাহেই তেনেকা। সাতজন আছে। ছাৰ লৈ সাতজন না আপোনালোকৰ extra? BJP atum ke zero tolerance against corruption mate kecho kanghu asai klengkle pu kachehang kong ke kepachobei asonsi nangmandet. চালান কোনে দিয়া নাই আজি? ক'ৰ পৰা আনিছে এইটো? কৃষ্ণ মহন্ত। কৃষ্ণ মহন্ত। এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা আনিছে? মইতো ইমানটো নাজানো, আজি আহিছোঁ। আচ্ছা, আপোনাৰ গাড়ী কাগজ, চালানটো? চালানটো চালানটো আছে নাই? দাদা, আপোনাক কিবা এটা সুধিছোঁ। Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kecho kanghu mate corruption keklem pu karjulonglote ingsaivekji pusi chipulo. Sita Langkhang Beat Officer lo aron re mate TP challan avepin pen arlong keroi kanghu kaparhum aputhak BJP kacharipon Karbi Anglong Autonomous Council atum ajat asai kedengponpedet ke manghumeme alam binong. আজি আমি উচুকা এটা দলে আমি পাৰ্কুক ৰেঞ্জৰ আণ্ডাৰত, লাংখাং বিট অফিচৰ আণ্ডাৰত যোনবিলাক ইলিগেলি যোনবিলাক কেঁচাৰ যোনবিলাক কোৱাৰী চলি আছিলে, সেইটোৰ ওপৰত আমি বাৰম্বাৰ আমি অভিযোগ উত্থাপন কৰি আহি আছিলোঁ। বিভিন্ন ধৰণৰ সংবাদ মাধ্যমতো হওক বা ৰিটেনলি আমি দি থকাৰ পিছতো আমাৰ কোনো এইটোৰ ওপৰত আমাৰ কোনো ব্যৱস্থা বা কোনো অৰ্ডাৰ আমি ওলোৱা আমি লক্ষ্য কৰিব পৰা নাই। সেয়েহে আমি আজি বাধ্য হৈ আমি উচুকা এটা দলে আজি আমি আহি যোনটো নাইখাং যোনটো বিট অফিচৰ আণ্ডাৰত যোনবিলাক কেঁচাৰৰ যোনবিলাক গাড়ী যোনবিলাক গৈ আছিলে, তেওঁলোকৰ বৰ্ডাৰ যোন ধৰ ভৰি যোনবিলাক গাড়ী গৈ আছিলে, আমি বিভিন্ন সময়ত গাড়ীবিলাক তেওঁলোকক সোধ পোছ কৰাৰ পিছত আমি লক্ষ্য কৰিছোঁ যে গাড়ীসকলৰ কোনো চালান নেথাকাকৈ তেওঁলোকে গাড়ীবিলাক তেওঁলোকে পাৰ হৈ আছে। হঠাৎ কাৰ্বি আংলঙৰ ৰেভিনিউ নোপোৱাকৈ তেওঁলোকে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰেভিনিউ নোপোৱাকৈ ইয়াৰ ইলিগেলি যোনবিলাক গাড়ী যোনটো কেছ চলি আছে, কোনো ইয়াত ৰয়েলিটি নোপোৱা, ইয়াত কি বুজায়? সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে অট'নমাছ কাউন্সিলে এইটোৰ ওপৰত অতি সোনকালে ব্যৱস্থা ল'ব লাগে আৰু যোনজন বিট অফিচাৰ আছে তেওঁক অতি সোনকালে ইয়াৰ পৰা তেওঁলোকে সাল সলনি কৰিব লাগে। তেওঁ কোনো ইয়াত আমি অভিযোগ উত্থাপন পাইছোঁ যে তেওঁ বিট অফিচাৰে কোনো ইয়াত বিট মানে অফিচত কোনো যেনেধৰণৰ কাম কাজ কৰিব লাগে, যেনেধৰণৰ পেট্ৰলিং কৰিব লাগে, তেনেকুৱা ধৰণৰ আমি কৰা আমি বিভিন্ন সময়ত অভিযোগ উত্থাপন কৰি আছিলোঁ। আমি আজি ৰেঞ্জত আহি আমি লক্ষ্য কৰিছোঁ যে ইয়াত ৰেঞ্জ অফিচাৰো নাই আৰু বিভিন্ন সময়ত ৰেঞ্জাৰো ইয়াত নেথাকা আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ। সেয়ে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে অট'নমাছ কাউন্সিলে অতি সোনকালে এইকেইটাৰ ওপৰত ব্যৱস্থা ল'ব লাগে, অতি সোনকালে তেওঁলোকক সাল সলনি কৰিব লাগে, অতি সোনকালে তেওঁলোকৰ ওপৰত এটা তদন্ত কৰিব লাগে। আৰু আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে এই বিজেপি চৰকাৰে যোনজন আমাৰ প্ৰভাৱশালী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা নেতৃত্বাধীন চৰকাৰখনে কৈছিলে আজি কিছুদিন আগত হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই য'ত দুৰ্নীতি হ'ব তাত বাঘৰ দৰে জঁপিয়াম বুলি কৈছে, কিন্তু কাৰ্বি আংলঙত যোনটো ইলিগেলি যোনটো ৰেভিনিউ নাপায়, গভৰ্ণমেণ্টে ৰয়েলিটি নোপোৱাকৈ যোনটো চোৰাংভাৱে চলি আছে, সেইটোৰ ওপৰত তেওঁলোকৰ সাহস আছেনে বাঘৰ দৰে জঁপিয়াবলৈ? সেইকাৰণে আমি প্ৰশ্ন সুধিব বিচাৰোঁ, অতি সোনকালে ইয়াৰ ওপৰত অতি সোনকালে তদন্ত কৰিব লাগে আৰু যোনসকলে দোষী আছে তেওঁলোকক অতি সোনকালে আইনী ব্যৱস্থা তেওঁলোকক মানে তদন্তলৈ আনিব লাগে অতি সোনকালে, আৰু যদি নানে অতি সোনকালে ইয়াৰ ওপৰত আমি উচুকাই তৰফৰ পৰা আমি হাই অথৰিটিলৈ বা বিভিন্ন আমি গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। আপোনালোকৰ যোগেদি আমি সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি আমি বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলক আমি Aron re mate TP challan avepin pen Karbi Anglong pen angtan an arlong keroi ponvaret aputhak katarli padopon nangji. Lapen methang asai chiklem pamemedet beat officer Dorsing Timung aphan sodak pen ingsaipon nangji pusi Usuka Tiripi Amei akongchunbang Jintu Hazarika pen pangdakpon. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.